mantap kali ya, viral, viral dari ujung Merauke sampai Sabang ya. Yang nggak suka sama Ayu Mancung pasti mumet-met, anu-anu cek mumet-met. Hah. Awak. Gadoh, carôt-carôt gob, teunak-teunak gob, sang-sang ka beutôi that. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Hadirin sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pada ureueng nyang likot, na lôn peugah masalah video TikTok. Kemudian na lôn kalon baroe, na sidroe ureueng inong ilhab, ipeugah peue jak urusan jih TikTok, paket-paket ata ma jih, nyoe-nyoe jih ipeugah. Memang beutôi ata ma kah, memang beutôi ata ma kah. Dan kamoe pih hana ilhab jak boh keu kah paket. Memang beutôi ata ma kah nyan. Cuma kamoe tugas menyampaikan. Ka deungoe, ka deungoe, hana ka deungoe ka jak lét ma keuh. Urusan ka deungoe, hana ka deungoe ka jak lét ma keuh, bèk ka kheun meurangkabu. Dikala ureueng peubuet maksiat, kon kah mantong nyang keunong, mandum geutanyoe keunong. Contoh lagèe tsunami. Peu kheueh mandum ureueng Banda Aceh nyang peubuet maksiat, sehingga aneuk-aneuk dayah macam-macam keunong juga keunong tsunami, ulama-ulama keunong juga watèe nyan. Peu kheueh na peubuet maksiat keu nyang laloe meuratéb keudroe keuh. Tapi keunong pakon? Karena ulah tangan manusia. Maka meutuléh dalam kitab, peue meutuléh? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ureueng inong nyang soleha nyan, ya, ureueng inong nyang soleha nyan, "Idza nadarta ilaiha saratka." Jikalau gata takalon ateueh wajah jih, teunang até gata. Man meunyoe lagèe-lagèe nyan, tutoe ureueng inong nyan, ék jeuet tacok keu peurumoh, teunang até teuh. Ék teunang até teuh nyan. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, "Idza amartaha ata'atka." Dan jikalau engkau menyuruh kepadanya taat, maka dia akan mentaatimu. Maka kamoe urusan peugah, pendakwah, penceramah, teungku-teungku urusan peugah. Ka deungoe, ka deungoe, hana ka deungoe, bèk ka teunak, bèk nyoe, bèk jih. Memang hana gak boh paket. Memang ma kah boh. Dumpeue ma kah boh. Ha, cuma kamoe sampaikan. Hana keu meurangkapeue. Oke, nyoe mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.